Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík, 7 mac, 2024. Azazi TV torfóttun añí Hécem Rahman. Hóboror surhí: Arusur bolbola dekí Mondu sári giyói de manúic ókkol golór goi. Kos Bazar refuji kemot fuain kidnap gorá cúru goijjé. Hóboror fúlasa. Yiántun hoek din lóti ódor baára Mongdur mazé asé dé Ruáingga koumororé zulúm gorá cúru goijjé. Zulúm gorá hín bordac nogorí Ruáinggar átiyar dóijje dé rái Rohingya Solidarity Organization Arusu Mongdu gúli Ruáingga éçe asé dé Ruáingga koum ókkol becá-becí kúci óiye. Aró Arusuye hoiyé dé Mongdur mazé Ruáingga koum ókkolóre onoráttun sinta gorá noforibó, onorár fuzzíyan, onorár egana guccí bekkún Mondu aiyóre sefti táki faribá bóli Arusur maincé sáf-sáf boyan diyé. Aró hoiyé dé ki, añára Mongdur mazé zeddúr añárár koumolla, añárár ráitolla jan diya foré, héddur Arusur sáidottún hámaka Mog bagir loi larái gorí zaibou bóli Arusur sáidottún sáf-sáf boyan diyé. Aró Mongdur mazé asé dé Ruáingga koum ókkol becá-becí kúci óiye, ar Mondur baára sári giyói dé hítararé zasé Mondu loi anér bóli Ruáingga ókkolé hoiyé. Onorá bois rekod ókkan onorá fúni faribá. Alhamdulillah. Bottóman onorá hoddúrot? Mondu, Mondu. Ji, ikká aijjó gó na? No, madam. Ó, éçe, añára aái faiyúm né? Hé, faribá, faribá. Éçe Mog bagir honó giya nái? Nái, nái, Mog bagi nái. Ói, ítara hoçé giyé dé? Ítara neli giyé, neli giyé, ói éçe bana Arusur fuain asé dé. Ó, toi Arusur fuain dé, añáráre ki hoór? Mani maincóre. Tuáñra cúndor gorí tákiyo, añí gorí radar górot taré taré gola diyé ni? Ji. Toi, ítara tuáñra ar honó somosya no óibo, mani ki tuáñra radar górot taré tái faribá añí gorí. Hone hoiyé dé, Arusuye? Hé, Arusur fuain dé hoiyé dé. Ói, macállah, tóile añára aái fariyum. Hé, aái faribá, aijjó goi, aijjó goi. Toi ehón hoçé hoçé asé? Ere, iskul asé tuáñr? Ji. Iskul asé dé, iskul asé dé. Tará 200-300 asé. Ar hoçé hoçé endu, ere añí, bái, gottún fúinni dé, ar onca mikká bóle, giyé bóle, dóra, ugure cíña giyói bóle. Agagura asé na, ar iskul asé tuáñr? Ji. Bor iskulor mazé aite aite tará 200-300 foijjonto aiccé. Aró aibar asé bóle. Beggín etto etto dhoóñr dhoóñr gáñr loi loi aiccé dé. Thík asé, cúkuriya, bottá tóile añára. Aziya, gelde haliya, e dui dinor bútore becá-becí Mog bagir moot óiye. Tharak bóri hínoré zasé Mog bagiye boli bazaror híkka loizar goi bóli sók dahá goba ekzone hoiyé. Ek dháhattú military marer, ar ek dháhattú Rohingya Solidarity Organization e marer, e Mog bagi honómikká añáribar fot nái bóli Ruáinggar murubbi ekzone bála goríyoré boyan diyé. Mog bagiye yiántun Mongdur mazé becá-becí zulúm ókkol goijjíl, ehón soledde thaim ibár mazé Mog bagiye ar zulúm gorí nofarér bóli Ruáinggar sáidottún sáf-sáf boyan diyé. Kos Bazar Rohingya kemor mazé fuain kidnap gorá cúru goijjé. Fuain hínoré kidnap gorí thiañ foicá dabi gorér bóli fuaindór maa bafe boyan diyé. Hás gorí fuain kidnap gorédde Rohingya Salvation Army ARSA r torfóttu gorér bóli Ruáinggaye guzori guzori report diyé. Yiántun hoddin agiyó zasé duwá tinnó fuaré kidnap goríyoré zasé thiañ foicá 2 lak, 3 lak, 50 házar, 60 házar, 70 házar, héndilla gorí gorí mani sai saiyoré héndilla fuain ókkol kidnap gorí thiañ foicá loór. Thiañ foicá hín loiyóre átiyar ókkol zurai kemor mazé gura fózzat toiyar goríbolla héndilla hókumotor ulla héndilla against hórkot ókkol, bura hórkot ókkol bura hórkot ókkol kemor mazé toiyar goríbolla bóli ham yián cúru goijjé dé bóli Ruáingga ókkole sáf sáf juab diyé. Aziyar hóbor ullekdúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.